Inilah pernyataan yang menarik dari Profesor Abdullah Hasan, seorang ahli filsafat linguistik. Wawancara ini dilakukan kanal Orang Temasek, Singapura, 9 tahun lalu. Justru disinilah Malaysia telah salah jalan. Tidak menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, tetapi malah bahasa Inggris yang digunakan. Marilah kita simak bersama kakak kita. Baik, anda antara sarjana yang kuat ya memperjuangkan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar dalam pendidikan ya di Malaysia khususnya, termasuk bagi dalam mata pelajaran matematik dan sains ya. Ini kata anda ya demi memandaikan rakyat dan juga demi melestarikan ya jati diri orang Melayu ya. Kenapa ya nampaknya anda begitu bermati-matian ya Prof dalam perjuangan ini? Mungkin di Singapura kita tidak begitu dapat melihat hakikat ini, tetapi di negara seperti Malaysia, walaupun tidak sebesar negara Indonesia misalnya, apabila kita menggunakan sebuah bahasa asing seperti bahasa Inggris, sebenarnya bahasa Inggris itu hanya dimengerti oleh sebahagian masyarakat bandar. Apabila diajarkan kepada seluruh negara, sebenarnya lebih daripada 60% pelajar sebenarnya tidak memahami apa yang diajarkan. Jadi oleh sebab itu adalah satu dasar yang ada orang yang mengatakan itu dasar yang gila. Dan kita ingat asal digunakan bahasa Inggris semua orang faham. Itu sebenarnya tidak ada asas itu. Sekarang pun setelah 10 tahun, sebenarnya masyarakat yang di luar bandar itu tidak memahami bahasa Inggris. Jadi apabila dikendalikan kelas dalam bahasa Inggris, pelajaran itu tidak sampai langsung. Jadi itu masalah yang pertama. Masalah yang kedua ni agak akademik sedikit dan kita perlu menggunakan teladan dan contoh negara lain. Apabila kita mau memandaikan sesuatu bangsa, menggunakan bahasa yang difahami oleh rakyat itu satu, seperti yang saya katakan tadi. Yang keduanya ialah apabila kita menggunakan bahasa lain yang bukan bahasa sendiri, sebenarnya ada satu unsur yang akan terhapus, yaitu yang kita katakan kreativiti pribumi. Apabila ilmu itu sampai ke dalam benak rakyat, tetapi rakyat itu tidak menerimanya di dalam bahasa sendiri, lalu ilmu yang sampai itu sebenarnya diselubungi oleh konsep dan pemahaman barat, maka mereka itu selalunya hanya menjadi pengguna, consumers kepada masyarakat yang dari mana bahasa itu datang, dan mereka juga nanti gagal menggunakan minda sendiri untuk berfikir. Umpamanya kita dapat melihat kenapa agaknya masyarakat rakyat di Taiwan yang belajar ilmu melalui bahasanya sendiri itu, pertama mereka cepat pandai sebab mereka belajar dalam bahasa sendiri. Yang kedua, apabila mereka mendapat ilmu, minda pribumi mereka itu akan menjana idea-idea yang tidak pun pernah difikirkan di tempat. Sebentar Kak, saya mau komentar. Pendapat Profesor Abdullah Hasan itu betul sekali. Jadi Kak, untuk orang Indonesia, pertahankan bahasa Indonesia sebagai bahasa ilmu. Kita bermimpi, tertawa, dan berpikir memakai bahasa Indonesia saja. Merancang kereta api, kapal dan pesawat terbang menggunakan bahasa Indonesia. Kalau ingin universitas kita naik rankingnya di dunia, mudah saja. Perbanyak terjemahan karya anak bangsa, perbanyak jurnal dalam bahasa Inggris. Silakan melanjutkan Kak. Katakanlah orang Jepun ya, apabila mereka membeli patent
microwave oven yang pertama itu dari Motorola. Microwave itu sebesar bilik darjah. Tetapi apabila sampai ke Jepun, mereka juga punya satu budaya lain yang dikatakan Kaizen. Mereka akan memperbaiki apa yang ada, lalu dibaiki oven itu, sehingga sekarang oven itu boleh kita letakkan di atas meja dapur. Jadi itu yang dikatakan kreti pribumi. Maksud niat daripada dasar Dr. Mahathir itu ya ialah untuk mempercepatkan lagi pembangunan negara menerusi bahasa Inggeris, kerana ilmu-ilmu yang dikatakannya sudah sedia ada dalam bahasa Inggeris. Ya, itu adalah satu falasi. Kita akan dapati negara-negara dunia yang tidak meminjam bahasa lain, mereka tu lebih pantas maju dan cepat maju, tidak membuang masa kerana belajar bahasa lain. Contohnya misalnya Taiwan, Jepun, Korea, mereka itu sangat maju. Bandingkan negara-negara ini dengan Ghana, Kenya yang menggunakan bahasa Inggeris, Nigeria yang tidak pun dapat melepasi tahap kemiskinan. Jadi belajar bahasa yang pertama, tidak seluruh masyarakatnya akan dipandaikan oleh bahasa Inggeris tersebut. Yang kedua, yang pandai itu pun mindanya terjajah. Kita ambil contoh yang paling ketara, Republik Rakyat Cina. Mereka itu boleh dikatakan menukarkan menggunakan bahasa sendiri untuk mengajarkan ilmu itu dalam lingkungan 20 tahun, 30 tahun yang lalu saja. Tapi sangat cepat mereka menterjemahkan semua ilmu ke dalam bahasa Cina dan terus dapat memanfaatkan segala ilmu tersebut sehingga mereka dapat menghantarkan manusia ke angkasa lepas. Itu semuanya berlaku dalam lingkungan masa 30 tahun. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.